Inuugujoq, ukiortaami pilluaritsi. Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat 2018-imi siullermeerluta takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Ukiortaami oqalugiaatit aallarniutigissavagut. Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip ukiortaami oqalugiaataa Siumut isiginngippallaartoq illuatungiliuttut Demokraatit naliliipput. Inatsisartunili illuatungiliuttuusimasup partiip Atassutip oqalugiaat suleqatiginnikkusussisermik imaqarmat iluarisimaarpaa. Naalakkersuisut siulittaasuata ukiortaami oqalugiaataa uku tassa erfalasut atorlugit naliliiffigitissavarput. Erfalasut tallimat pitsaanerpaalluni ataaserlu appasinnerpaalluni. Marlunnik erfalasulissavara oqalugiaataa. Inatsisartuni illuatungiliuttuusimasunit maannali ilaasortaatitaqanngitsunit, tassa Atassummi siulittaasumit, oqalugiaa tamakkiisumik tusaasimanngikkaluarlugu ima nalilerpaa. Isumaqarpunga akornanniittariaqarluta tassa pingasunik erfalasulerusuppara. Ukiumi qaangiuttumi aaqqissuusseqqinnerit assigiinngitsut soorlu inuiaqatigiit naligiinnerulernissaannik siunertaqartut aamma ilinniartitaanerup tungaatigut aaqqissuussat oqalugiaammi ilaatigut taakkartorneqarput. Tamannali Demokraatit Siumut isiginnginnerusutut nalilerpaat. Immaqa kingumut isigineruallaarujussuarput una oqalugiaat. Siunissaq isigalugu qanoq takorluuinersoq naalakkersuisuninngaanniit oqariartuuteqartoqanngilaq. Aaqqissuusseqqinnerit ilaatigut eqqartorneqarput, kisianni itisilerneqanngillat qanoq ukua ukua anguniarneqassasut. Naalakkersuisuni sulissutigiuarparput aatsitassani. Aatsitassarsiorneq nunatta karsianut tapertaalissasoq oqalugiaammi aamma taaneqarpoq. Tamannali Demokraatiniit naammaginartinneqanngilaq. Aatsitassarsiorneq eqqarsaatigalugu oqalugiaatit kingumut qiviaraanni aap ingerlasoqarpoq, kisianni aningaasanik isertitsisoqanngilaq. Tamatigullu allaqqasarluni kiisami iluatsilerpoq, iluatsittoqassananilu. Oqalugiaat suleqatiginnikkusussuseqarnermik oqariartuuteqarmat Atassutip siulittaasuata pingasunik erfalasuliinerminut tunngavilersuutigaa. Suleqatigiinnerunissamik paaseqatigiinnerunissamillu oqariartuuteqarneq Atassumminngaanniit oqariartuutigiuartariaqarpoq partiilersunngikkaluarluni Inatsisartuni kommunimilu sulinermi pingaaruteqarpoq paaseqatigilluartarnissaq partiit pingaarnerpaajutinnagu, kisianni siunerfiit assigiinngitsut suleqatigiissutigineqarsinnaaleriaqartut. Sumiippat piginnaassutsit. Anguniagassalli ersarinnerusut Inatsisartuni illuatungiliuttut ujartorpaat. Aap, nalunngilarput una ukiut susoqarsimanersoq, sunamiuna taava tulliani anguniagassaasoq, taanna piviusorsiorpalunnerussagaluarpoq uatsiutinni. Naalakkersuisut siulittaasuata ukiortaami oqalugiaataa pillugu illuatungiliuttut kisimik uparuaanngillat, naalakkersuisooqataasut Inuit Ataqatigiit aamma uparuaapput. Asasakka innuttaaqatikka ukioq pisoqarfiorusoq naavoq. Pisarneq malillugu Naalakkersuisut siulittaasuat ukiortaami oqalugiarpoq. Qaangiuttumi. Oqalugiarnera minutsinik 25-nik sivisussuseqartoq Inuit Ataqatigiit ima nalilerpaat. Pingasut sisamasut akornanni erfalasut atorsinnaavunga. Imalu Siumup nalilerpaa. Soorunami tusarnaareerlugu aammalu imai takoreerlugit erfalasut tallimani tallimat. Ataatsimoorluta tapersersoqatigiilluta. Naalakkersuisup siulittaasuata qanilaartumik oqariartortoq Inuit Ataqatigiinniit naliliipput. Inuiaqatigiit ataqatigiittariaqarnissinnut oqariartornera kissalaartumik tigusariaqarparput tamatta. Inuiaqatigiittut ataatsimoorneruniartariaqarnerput tamatta pisariaqartipparput. Unali. Naalakkersuisoqatigiilertakkagut politikkikkut suleqatigilluarfigalugit ulapiffigisimavugut. Isumaqatiginagu uparuarpaat. Eqqarsaatigigaanni Naalakkersuisut siulii suleqatigiinnerliorsimanertik pillugit avissaarsimapput. Naalakkersuisut ataasiakkaat arlalitsigut taarsereqarneqangaatsiarsimapput, pingaartumik aalisarnermut naalakkersuisoqarfimmi naalakkersuisut arlalissuit issiasimapput, paasiuminaattumik taarsersorneqartarsimapput. Naalakkersuisooqataasut Inuit Ataqatigiit oqalugiaammik uparuaasut Siumut uparuagassaqanngilaq. Isumaqarpunga ajunngilluinnartumik oqaaseqartoq. Inuusuttunut oqarumavunga. Naalakkersuisup siulittaasuata oqalugiaataa tamaat ataatsimut isigalugu kusagaa. Ilaatigut inuusuttut eqqaaneqarnerat pingaartillugu. Uani oqalugiaat tusaasara imaappoq nammineq inuusuttortagut massakkut takkukkiartuaartut tapersersornerutigut ilaatigullu aamma mikisuaqqamik eqqarsarunnaarluta nunatta ineriartortinnissaanut anginerusumik eqqarsarluta ingerlanissarput taanna taakkartormagu annertuumik. Siulittaasumilu oqalugiaataani ataasinnguamilluunniit ippigisaqanngilaq. Una ippigisaqanngilanga immaqa ippinnartussarsiorfigigaanni immaqa ippiginiagaqartoqarsinnaavoq. Naalakkersuisunut ilaasortaq Partii Naleqqamullu siulittaasoq Hans Enoksen oqaaseqartinniaraluaratsigu nammineq oqalugiaatissani saqqummereerpaat aatsaat oqaaseqarumavoq. Qaqortumi periarfeerunneqartoq kuujoruun sanimuinnaq suli nassaarineqanngilaq. Politiit paasissutissanik nutaanik takkuttoqarnissaata tungaanut suliaq unitsinneqarallartoq sapaatip akunnerata uuma aallartinnerani nalunaarput. Qaqortumi politiit, Qaqortumi qatserisartut Issittumilu sakkutooqarfimmeersut kuujoruun sanimuinnamik ujarlernerminni Qaqortumi tasersuaq arfineq-pingasunik putullugu tatsip naqqa juulleriartortoq ujaasiffigigaluarpaat kinguneqanngitsumilli. 18-inik ukiulik kuujoruun sanimuinnaq kingullermik takuneqarpoq novembarip ulluisa 12-aanni Qaqortumi imerniartarfimmi Rockhausimi kingornalu periarfeerunneqarluni. Kalaallit Nunaat Politiinnaani aalajangernikuuarput suliassaq unikkallassasoq nutaarsiassat imaluunniit paasissutissat allat takkunngippata. Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitap sulinera qaammatini marlunngortuni uninngavoq. Kikkut ilaasortaasinnaanerisa nalornissutaanera sulinerup unitsinneqarneranut pissutaatinneqarluni. Sulinerup tamaanga killissimanera sullarlunnermik patsiseqartoq illuatungiliuttut oqarput. Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitap novembarimili sulinerat uninngalersoq Inatsisartuni illuatungiliuttunit naammaginartinneqanngilluinnarpoq. Eqqumiiginartorujussuuvoq aamma qangali arlaannik oqariartuuteqartoqarsimannginnera una, inatsit tunngavissaavoq, nunatsinni namminiilivinnissamut tunngavissaavoq. Taamaammat suliarinerlutarujussuuvoq aammalu isumaqarpunga innuttaasunut mitalliinerusut imannak suleriuseqarneq. Isumalioqatigiissitami ilaasortanit arfineq-marluusunit marluk, tassa Inuit Ataqatigiinneersoq Inatsisartunit ilaasortaajunnaartoq maannalu Kommune Qeqertalimmi borgmesterinngortoq Ane Hansen kiisalu Atassummiit Siumumut nuuttoq Mala Høy Kukko isumalioqatigiissitami ilaasortaaginnarsinnaanersut suli nalornissutigineqarpoq. Tassungalu tunngatillugu isumalioqatigiissitami siulittaasoq KNR-imut ippassaq ima oqarpoq. Tassa isumalioqatigiissitami sulisissaavugut suliakkiisitut allattorsimaffia malillugu. Suliakkiisitillu allattorsimaffianni ersarissumik katitigaanermut tunngasumik malitassatsinnik peqanngimmat tamanna pillugu sulineq unitsikkallarnikuuarput. Kissaatigalugu Naalakkersuisut katitigaannik pillugu isimmipallannissaat. Isumalioqatigiissitap sulinera siorna aprilimi aallartippoq. Inuit Ataqatigiilli siulittaasuat Sara Olsvig isumalioqatigiissitami sulineq naammassisanik takussutissaqartariaqalersoq ippassaq oqarpoq. Isumalioqatigiissitaq maannamut naammassisimasaa killeqartorujussuummata Inuit Ataqatigiinniit 2018-imi minnerpaamik angusariaqaraattut tikkuakkagut tassaavoq siullertut sulinerminni aammalu tunngaviusumik inatsisiliornitsinni sorpiaat immersugassatut imarisassai aalajangersorneqarnissaat naammassissagaat. Isumalioqatigiissitaq pilersinneqarmalli Demokraatit sukkavallaartumik isumalioqatigiissitaliortoqarniarnerarpaat. Isumalioqatigiissitalli maanna unikaallannera naalakkersuisooqatigiinnut sunniuteqartoq takusinnaavaat. Naalakkersuisooqatigiit uani isumaqatigiinngissutaqarput ersarittorujussuuvoq aammalu takussutissartaa taanna tupinnanngilaq kisianni ajoraluartumik taama inissisimavoq. Namminiilivinnissamut naalakkersuisoq Suka K. Frederiksen pulaartigaarput. Isumalioqatigiissitami siulittaasup Vivian Motzfeldtip novembarimi saaffiginnissutigisimasaa tassalu isumalioqatigiissitap inuttalersorneranut tunngassuteqartoq tigusimaneraa aperiganni ima akivoq. Aallaqqaatigalugu naalakkersuisooqatigiit uani oqallinnermi ima naqissisilaaqaasavara soorlu sooq isumaqatiginnginnermi aallaavilimmik ingerlatseqartoq. Taamaateqanngilaq. Naalakkersuisooqatigiit namminiilivinnissaq isumaqatigiissutigilluinnarlugu tunngaviusumik inatsisiliornissaq tiguaat suliassaq. Taannalu kisianni piffissaliorneqarpoq. Taanna apeqqutigineqartoq. Ja. Ilinnut nassiunneqarsimasoq tiguiuk? Aap, tiguarput aamma una erseqqissaatigisariaqarpara piffissaliissaq. Maannakkut isumalioqatigiissitami sulinissamut periarfissiissutigineqartoq taanna ataqqillugu aamma sulinissaq pingaartillugu suleriaat malillugit ingerlatsinikuusugut. Tassa apeqqutigisimavaa Vivian Motzfeldtip kikkut ilaasortaasinnaanera pillugu Naalakkersuisut piaartumik akissuteqaqqullugit uku ilaasortat marluk eqqarsaatigalugit, eqqarsaatiginerullugit. Taanna Vivian Motzfeldtip apeqqutigisaa akisimaviuk? Una Naalakkersuisut tungaaninngaanniit aallaqqaatigalugu aamma taanna taalaartariaqarpara peqannginnikuuvunga decembarip aallaqqaataani sulileqqippunga Naalakkersuisutut. Aamma takusinnaasakka malillugit kingumut misissuinermut suleriaat malillugit tamarmik ingerlanneqarput. Taamaattorli Naalakkersuisut sulilernerma kingorna ingerlaannaq suliassaq tassa piaarnerpaaq suliarisara tassa isumalioqatigiissitut attavigivara. Ilaatigut oqariartuutigalugu sakkortuumik kaammattuutigalugu piaartumik sulinertik aallarteqqissagaat taamaasilluni uku inuttalersorneri aalajangiisoqareernerata kingorna allanngortoqassapput allanngortoqartussaammat. Tassa imaappoq imaat, isumalioqatigiissitap sulinini ingerlatiinnarsinnaasimagaluarpaa qaammatit kingulliit marluk apeqqutaatinnagu kikkut ilaasortaanersut ilaasortaannginnersulluunniit. Taamaakkami aallaqqaammut oqaatigileraluarigara tassaavoq una piffissalerneqarnikuuvoq piffissaq aalajangersimasumik isumalioqatigiissitaq sulissasoq. Taanna tunngavigalugu piffissaliissaq nammineq isumalioqatigiissitap aqutassarivaa qanoq ingerlanneqassanersoq. Taamaakkamiuna pingaaruteqartorujussuusoq piffissaliineqartoq iluani sulineq sapinngisamik ingerlatiinnarnissaa inissisimatinneqassasoq aamma pingaartinneqarluni. Uku ataasiakkaat aporaataasinnaasut immaqaluunniit aporfiisinnaasut unissutiginngikkaluarlugit suliaq ingerlaannarsinnaanissaa kaammattuutigivarput aamma suli ullumikkut taamatorpiaq inissisimalluta oqariartuuteqarpugut. Naalakkersuisuninngaanniit sakkortuumik piumasarigatsigu kissaatigalugu kaammattuutigalugu sulineq ingerlaannassasoq. Tassa imaappa Ane Hansen aamma Mala Høy Kúko taakku suli ilaasortaappat? Allamik aalajangiisoqarnissaata tungaanut nalinginnaamik suleriaatsinik aamma taamaattarpoq. Aalajangiisoqartinnagu ilaasortatut ingerlatinneqartut ilaatinneqartussaapput. Taava aalajangiisoqaraangat allanngortoqassappat allannguutissat taakkua pisariaqartigineqartarlutik. Tassa kisianni qaammatit kingulliit marluk sulinertik unitsikkallarsimavaat. Taanna qaammatit marluk nalitoorujussuussannguatsiarmat qanoq ilissinninngaanniit politikkikkut akisussaasutut taanna iliuuseqarfigissavisiuk? Tassa iliuuseqarfigivarput. Qanoq? Soorlu oqaatigaara taanna, december 8-ani allakkiorfigivarput kaammattorlugit piaarnerpaamik sulinertik ingerlateqqittariaqaraat. Tamatumalu kingornatigut aamma siulittaasup oqaloqatigaara ilaatigut aamma kaammattorlugu taamatorpiaq aallarteqqullugu aalajangiinissap tungaanut, aalajangiisoqarnissaata tungaanut sulineq ingerlanissaa pingaaruteqartutut isigigatsigit. Maannakkut naalakkersuinikkut alloriarfissarput uagut tassaavoq, aqagu ataatsimiissutigissavarput. Aamma suleriaaseq malillugit. Suna ataatsimiissutigissavisi? Naalakkersuisuni taassuma isumaliaqatigiissitap inuttalersorneqarnerata qanoq inissisimanera. Tassaniipporlu aamma suleriaaseq malillugit tusarniaanerit ilaatigut isumaliaqatigiissitut tusarniarneqarpoq. Aammalu tunngaviusumik inatsisissaq pillugu ataatsimiititaliaq ilanngullugu tusarniaavigineqarluni. Taakkulu katinnerini taava Naalakkersuisut isummertussaatitaapput qanorpiaq alloriarteqaqqissanersoq. Qaammatini marlunni unitsitsigallarsimaneq siulittaasumut kinguneqartinneqassava? Isumaqarpunga maannakkut tunngavissaqanngitsoq arlaannaatigulluunniit allannguutinik oqariartuuteqassallugit soorlu oqariarnut Naalakkersuisut aqagu oqaluuserisassaq tigusussaavaat aamma tamatuma kingorna naalakkersuisooqatigiissinnerli oqaaseqartussaasuuvoq. Qujanaq Suka K. Frederiksen takkussinnaagavit. Qujanaq. Naalakkersuisut pisassiissuutitaqanngitsumik qaleralinniarfiit pillugit assigiinngitsumik decembarimi oqariartuuteqaqattaarnerat ernumanermik pilersitsisoq KNAPK naliliivoq. Qeqertarsuup Tunua. Killeqarfiit. Tassa pisassiissutitaqanngitsunik qaleralinniarfiit uani pineqarput. Killeqanngitsumik qaleralinniarfiit 2014-imi atuutilermatali tamanna KNAPK-mit akerlerineqarpoq. Taamaasilluni KNAPK-p siulittaasuata decembarip 20-ani Qanorooq isiginnaaramiuk nuannaajallappoq. Massakkut immaqa nutaarsiassatut maani qaleralittassiissutit isumaqatiginninniussutigineqarnerini Naalakkersuisunut piumasarisimasarput tassaavoq pisassiissutit tassunga suli killitsisneqassappata taava killeqanngitsumik aalisartitsiveqarneq matusariaqarpoq. IA-p siulittaasuata ila taamatut oqariartuuteqarnera kattuffiup anguniagaanut naapertuuttumik oqariartuuteqarnera soorunami aamma uaguulluni nuannaajallannarpoq. Nuannaarnerli tamaanga kipitinneqarpoq. Tassami Sara Olsvig taama oqareersorlu ullut arfineq-pingasut qaangiummata aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisup Karl-Kristian Krusep oqaatigaa pisassiissutitaqanngitsumik qaleralinniarfiit suli ingerlaannassasut. Sara Olsviglu taama oqaaseqarnera akisussaaqataanermik pisussaaffimmillu qimarratiginninnertut Karl-Kristian Krusep nalilerlugu. Naalakkersuisut aalajangersaariarluni partiit siuttuat aalajangernernut isumaqataannginnermut avammut oqariartorneq taanna isumaqarpunga akisussaaqataanermik pisussaaffimmik qimarratiginninnerusoq. KNAPK naliliivoq naalakkersuisooqatigiit iluminni aalisarneq pillugu taama assigiinngissigisunik qarnerat ersersitsisoq naalakkersuisooqatigiit iluminni aaqqiagiinngissuteqarnerat. Imatut nalilerusunnarnerpaajuvoq, maannakkut erseqqarissumik ilisimalerparput naalakkersuisooqatigiit akunnerminni aalisarnermut politikkeqarneq aaqqiagiinngissutaasorujussuusoq. Taanna erserpoq. KNAPK isumaqarpoq naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen nassuiaateqartariaqartoq. Naalakkersuisooqatigiit ukua marluk assigiinngitsunik isummersornerat. Taavalu aamma Inatsisartut ataatsimiinnerani naalakkersuisut siulittaasuata ammaanermini oqaaserisimasai massakkut saqqummertut imminnut aporaapput. Taannalu ernumanermik pilersitsivoq aamma inuutissarsiutit nunatsinni pingaarnersaat qanoruna aaqqissuukkaluttualeripput. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen oqaaseqartinniaraluaratsigu aalisarnermut naalakkersuisumut Karl-Kristian Krusemut innersuussivoq. Qaasuitsup Kommunia ukiortaamiit avinneqarpoq kommunit marluk pilersinneqarnerannik malitseqarluni. Avannaata Kommunia tassaalerpoq illoqarfiit Ilulissat, Uummannaq, Upernavik kiisalu Qaanaaq, taakkulu eqqaanniittut nunaqarfiit. Kommune Qeqertalik tassaalerpoq illoqarfiit Aasiaat, Qasigiannguit, Qeqertarsuaq kiisalu Kangaatsiaq, taakkulu eqqaanniittut nunaqarfiit. 2017 naanerani Qaasuitsup Kommuniata karsimiittuutai ilimagisamit amerlanerummata januaarip aallaqqaataaniit kommuninngortup Avannaata Kommuniata ukioq nutaaq isumalluarluni aallartissinnaagaa borgmesteri Palle Jeremiassen oqarpoq. Qaasuitsup Kommuniata missingersuutaa kingullerpaaq 2017-imut tunngasoq amigartoornermik kinguneqaraluartoq karsimiittuutit 111 millioner koruunit missaanniipput, taakku ilaat 70 millioner koruunit Avannaata Kommuniata kingornuppai. Kommuniulersup aningaasatigut ernumassuteqarpiarani ukioq 2018 taamaalilluni aallarnersinnaalerpaa. Aningaasatigut patajaatsumik ingerlanissaq aammalu sukumiisumik sukangasuumillu ingerlatsinissaq ukioq siulleq ingerlatissuarput. Taavalu tunngavissagut tamaasa aaqqilluareerutsigit nutaaliornerit aallartittussaassallutigit. Ukiuni tulliuttuni maani annertuumik sanaartornikkut, aalisarnikkut takornariaqarnikkullu nikeriartitsinissaq aamma naatsorsuutigigatsigu suli pitsaanerusumik aningaasatigut inissisimanissarput siunissami isumalluarfigaarput. Naak Qaasuitsup Kommuniani ingerlatsiviit tamarmik sipaarutissarpassuarnik 2017-imi nassarniartariaqarsimagaluartut taamaattoq Avannaata Kommuniulersup innuttaasunik sullissinera ajorseriarsimanngitsoq Ajorseriassanngitsoq borgmesteri Palle Jeremiassen aamma oqarpoq. Avannaata Kommuniani siunissami suliniutigineqartussat eqqartorneqaleruttorput. Sulisussaaleqinerujussuarlu ajornartorsiutaammat avataaniit sulisussanik tikisitsinermik kinguneqartariaqartoq borgmesteri Palle Jeremiassen oqarpoq. Avannaata Kommuniani borgmesteri Palle Jeremiassenip siunissamut takorluugaqarpoq. Taamaakkaluartorli ajornartorsiut anginerpaajuniarunarpoq sulisussaqarniarneq. Massakkut sulisoqarniarnikkut ajornartorsiutit pioreeramik kommunitsinni. Suliffeqarfiimmi amerlanerit Avannaata Kommunianiittut sulisussaaleqipput. Sulisassiorfinni sanaartortuni allaat aalisartut iluttassaaleqipput, taamaattumik taanna sukumiisumik suliarisussaavoq. Suliffissaaleqisut pisortanit tapiissutinik pisartut siusinaartumillu sulisinnaajunnaarnersiuteqartut inuussutissarsiornermut immikkoortortaqarfimmit sulisinnaassusaat nalilersorneqartalerput. Sulisunngorsarlugit sulinerit sammivilerlugit sullinneqarnissaat pingaartikkatsigu sulisinnaasut tamaasa pisariaqartikkatsigit. Avannaata Kommuniani sulisut sulisussaaleqinerup suliffissaaleqinerullu aaqqiivigineqarnissaannut suliniuteqaraluartut sulisinnaasut ima amigaatigineqartigipput kikkulluunniit sulinissaminnik piumassusillit nunatta avataaneerpata nunattaluunniit sinneraneerpata tikisinnissaannut pilersaaruteqarlutik. Taamaakkaluartoq sulisussanik amigaateqartussaagatta avataaninngaanniit sulisussanik tikeraartitsinissaq saneqqunneqarsinnaanngilaq maani kommunitsinni. Januaarip aallaqqaataa aallarnerfigalugu Kommune Kujallermi sulisut sulinerup nalaani pujortaqqusaajunnaarput. Ullormi suliffiusumi siullermi pujortanngiffik sulisunut qanoq sunniuteqarnersoq paasiniarparput. Kommune Kujalleq ulloqeqqata kingorna iserlugu illarpalaaq tusarsaavoq. Pujortarusunnarput. Kommune Kujallermi sulisut sulinerup nalaani ullumikkut pujortaqqusaajunnaarput. Ajorisussaanngikkutta kisianni nerisareerluni pujortarusunnarpaluppoq. Arfineq-pingasoqqaani suliartorama. Arne Møller sulisullu allat pujortaqqusaajunnaarnissaminnut piareersarsimapput. Soorlu ilaanni 4 timer pujortarniarpunga. Kaffisernera suliffinnut partiit tiitornerulerluni. Pujortarunnaarniarneq aallartimmalli tassa taava oqarnikuuvunga unikkallarlunga. Sulinermi nalaani pujortarneq ajorpunga taangerlara. Taamaallaat tassa ukiuteqanngilaq pujortariallattaaqattaarluta. Ullormut cigarettit pujortartagaat arlaliusimagaluarput. Ullormut sulinermi nalaani arfinileriarlunga pujortariartarpunga. Qassininngaanniit qassinut? Arfineq-pingasoqqaani iseraangama sisamaanni anisarpunga. Taava arfinileriarlunga pujortartarpunga. Arfineq sisamanut, ulloqeqqanut, pingasunut. Immaqa akinnaatillit arlaatigut peqataartarlugit. Suleqatitit malugivigit allatut ullumikkut? Ilaatigut soorlu oqartunik kiiseqqajaasukuluup malinnartarput. Sulinermi nalaani ullormut arfinileriarluni pujortartarsimasup unitsitaanissartik ernummatigisarsimanerpaa. Naamik ernummatiginikuunngilara imannak taamaallaat aappaattut inersimasunga taamatut killilersuinera kusagivallaarnagu pillugu. Pujortagulerunik soraarnissartik erinigiinnartariaqassavaat. Sumilluunniit soraarnissaq qilanaarnartarama ajunngilaq. Ajunngilaq. Atugassaavoq. Illimmi isumalunnarissavit pujortarunnaarneq taamatut? Soraarnissaq erininaannartarpoq. Tassa soraarumik angerlatungaani immaqa pujortamisaaqattaarluni. Angerlatungaani pujortamisaaqattaarluni. Juullip ukiortaallu kingorna kunngit pingasut januaarip ulluisa arfernganni nalliuttorsiutigineqartarpoq. Kunngit pingasuni taassumalu tungaanut nunatsinni inuit mitaartut aqqusinerni takussaalertarput. Mitaarnerli una qanoq isumaqartinneqartarsimasoq. Mitaartarneq pillugu ilisimatusarnermini misissuisimasoq Arnannguaq Lyberth naapipparput. Takusinnaasitsitut Aasianni meeqqat mitarratileruttorput. Mitaartarnerli qanga kalaallinit aallaaveqarpoq. Oqaluttuarineqartarpoq piniagassannut ukkaangata angakkut tassunga arnaanut nukartartut oqaluukkiartorlugu nujarsuit tukattut illaariartorlugit ipiarlugit. Qanga taartalerluni ukioraangat kalaallit piniagassaarullutik Sassumap arnaa illaarnagu angakkunik taaneqartartut Sassumap arnaanik piniagassaminnik arsaarneqartutullusooq misigisarsimapput. Taamatullu mitaarlutik toquttuusaartarpaat. Sassuma arnaa symbolskimik toqutaareeraangat inuit taava qaminngaartarsimapput qulleq qamikkaangat atoqatigiinnermut tunngasuulluni. Taarsiornerit piniagassaarunnerillu qaangerumallugit taama ileqqoqarsimapput inuunermik qaamanerusumik inuuneqalerumallutik. Ukiulli ingerlanerini kristumiussusermik ilisaritinneqarput kristumiullu. Juullereeraangat ullut 12 missaanni qaangiukkaangat ileqqoqarsimapput atisalersoriarlutik ingerlaaqatigiittarlutik illumiit illumut. Angalaarnerminnillu qitaasartarsimapput arlaannik tunisikkumallutik. Ullumikkut mitaartarnitsinni assingusorujussuugami taanna ila ileqqoq. Mitaartut iserunik qitikkunik ilisaritinngikkunik tunisikkunik anissapput. Aasiammiut allallumi qitaasartarlutillu mitaarsinnaagallassapput. Aqaguaguli mitaarneq unissaaq, sumiiffinnilu assigiinngitsuni unnuap qeqqarnerani mitaartut kiinnappaartarput. Arnannguaq Lyberthip Bachelormut naammassissutissaminik suliaqarnermini mitaartut pillugit paasisaminik Nuummi Katuami sisamanngormat saqqummiivoq. Taassuma saniatigut Ilisimatusarfimmi oqaasilerinermi, atuakkialerinermi, tusagassiuutilerinermilu ilisimatusartunut aamma saqqummiisoqarumaarluni. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani Qanoruumi nutaarsiassatut saqqummiunneqartut ilaat. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi malinnaavigisinnaavatsi. Sapaatip akunnera naalluarisiuk.